Kaj smo monike, jo tu no terén, gdzie so dyrbia keže tvarić. Smo možno mieli v naci času, tam, gdzieś mój brat budli, aber tvarił jo, ta cała stwórcz tam, to jo je na Adolf Hitler Siedlung była. Takie akcje, kaž nike jo tvarić na kraju, aber tak tožno jo nacistiskim času dało. To są byli wsio parcele, a to są oni ludziom, kiž nekrynu niczo, są oni tam to przedawali. Ale ta cała, ten cokruch, hać dyle żurecom, to by šo Adolf Hitler Siedlung. Najskiereszczeń samo na tamoj stronie gdzieś też. A to zade Lešović, to jo tam ten Lečbara, kiž tam cyle na koncu, gdzieś ta żona ze stajki Karuj jeździła, to jo wo tu nasza Lečbara tu brat był. Mój sused, to jo su prede Lečborec byli. Moja ojčeta je ta so na jedno Lečboru. Ne, četa to nie, to jo moja, od moje vůky, ta sotra była. Co na jedno Lečboru udała. A tu nie pokazał pa te Lečborec su ze Súpoje. To su Serbia ve Úpoje byli. A nic pa ve te Úpoje vesce samoj, ale pa ta vorwerk, to jo zade Úpoje, to su nikoci su te prali Sägewerk, brniš Sägewerk ne znaju, ale tam, po tam te pokažejo, te Lečborec.